Palanggungan ha agama Islam, bang siyabbut agama, bukun sadja ha ngan. Manga kamaasan mulia, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang siyabbut agama Islam, amuin agaran sin kitaniyu suran lagi, awn daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm niya, iban sin kasara'-saraan, bukun sadja ngan. Bukun ngan in iyagad mu duun saukat kaw anak hi Padji kuwan, atawa anak kaw hi Sheikh kuwan, atawa anak kaw hi Ustad kuwan. Sabab in agama Islam kakitaan duun ha kakahinang sin manusiya', sibu' da hiba'gu nag-agama. Sibu' da in iyampasimud pa agama Islam sin pilay bulan atawa hangkatahun pa duwa. Arakala' siya yadtu in magayunggung ha parakala' pag-agama dayn sin kitaniyu. Simulig kaw ha lawman sin kamaasan natu', naggugulal Muslimun. Sa' wala' kaw napinturu' sin parakala' pagsujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' wala' kaw napinturu' sin parakala' pagbasa Qur'an. Sa' wala' kaw napinturu' sin unu pa in daakan sin Allahu Ta'ala sambil pa pagsambahayang iban pagpuasa, iban sin kaibanan daakan, sabab wala' kaw naanad ha parakala' pag-agama pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in kamaasan kiyasuligan sin kitaniyu arakala' awam. Pila na dayn kātu'niyu Muslim sin January, sa' pag December dumagbus siya Christian. Sa' pag December dumagbus siya Yahud.